Xefe Terrenu Departamentu Tránzitu Seguransa Rodoviária, António da Luz, entrega kargu tránzitu ba xefe foun, Komandante Luis da Costa. Hafoin remata serimónia pose, Xefe Departamentu Tránzitu Seguransa Rodoviária entrega kedas xave kareta no odamatan ba xefe departamentu foun iha Komandu Jerál Caicoli, Dili, kuarta-feira semana ne'e. Portantu, António da Luz foin fulan ida nomeia nia sai xefe departamentu interinu iha Tránzitu Seguransa Rodoviária nian, maibé agora tenke troka fali ho xefe foun hodi kontinua hala'o servisu tránzitu nian. Departamentu interinu iha Tránzitu Seguransa Rodoviária. Ha'u hatene katak servisu lubuk ida maka ita halo hamutuk, liuliu ita-boot sira, ne'ebé hatudu ita-boot sira-nia profisionalizmu iha servisu loroloron nian, servisu ne'ebé di'ak tebetebes, kooperativu tebetebes, iha servisu hotu ne'ebé maka xefe departamentu orienta ba ita-boot sira. Aleinde ne'e, xefe foun Superintendente Asistente Luis da Costa konsidera ne'e onra boot ida ba nia hodi lidera tránzitu no ba oin nia hakarak akumula forsa sira no kursu ne'ebé maka instituisaun PNTL, liuliu iha tránzitu nian, hahú husi nivel Komandu Jerál to'o munisípiu, liuliu Departamentu Tránzitu nian. I ha'u la'ós foun ba iha instituisaun PNTL, i la'ós foun mós ba iha Polísia Tránzitu. Tanba na altura pasadu, ha'u mós asume kargu hanesan xefe tránzitu iha munisípiu balu, nomeadamente iha munisípiu Manufahi. Portantu, ida-ne'e la foun ba ha'u. Agora, ba oin, primeiru mak ne'e, ha'u presiza akumula forsa. Rekursus ne'ebé maka instituisaun PNTL liu ba iha tránzitu ne'e, ha'u tenke akumula. Hahú husi nivel Komandu Jerál, liuliu Departamentu Tránzitu, ba to'o iha munisípiu Dili. Oinsá para ita. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.